timɛemrin xedment lwajeb-nsent, sseɣrent awal n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Acḥal n temɛemrin i sɛan leqrun, منذ تأسيسها, leqrun. Wacḥal imusnawen di Lezzayer merra iwin tamusni-nsen si tmurt n Leqbayel, si temɛemrin n Leqbayel, ama Sidi Seḥnun, ama Sidi Menṣur, ama Sidi Ɛebderreḥman Lyelluli, yakk timɛemrin merra i yellan di tmurt-nneɣ fkant-d Leqran, fkant-d tamusni i Lezzayer merra. Lamer wis sin i xeddment temɛemrin, sseɣrayent taɛrabt. Tameslayt-agi taɛrabt, ayɣer? Xaṭer d nettat i s i d-yusa Lqur'an, s taɛrabt i t-id-inzel Ṛebbi subḥanahu, بلسان عربي مبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. اللغة العربية هي وعاء القرآن، لذلك كان الأمازيغ خداما للغة الضاد. Qedcen f taɛrabt, imi Leqran inzel-it-id Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall s lluɣa lɛarabiya. U nesɛa aṭas imusnawen, seg-sen Ibn Muɛṭi, Ṛebbi yerḥmu, wa amtalu, aṭas i yellan i iqedcen f wayen yeɛnan tameslayt n taɛrabt. Lamer wis tlata, timɛemrin ssufɣent-d lmujahidin walmujahidat, ssufɣent-d labṭal, ssufɣent-d lfatiḥin, ssufɣent-d irgazen n zzman, irgazen yesɛan nnif d lḥerma, yesɛan tismin, yettḥaraben f ddin, yettḥaraben f lwaṭan. U d ayen teḥṣam ay atmaten, التاريخ أستاذ شاهد. Yefka-yaɣ-d cchada acḥal n labṭal i d-yeffɣen si temɛemrin. Lamer wayeḍ i xeddment temɛemrin, kadalika ceččayent imsebriden. Amsebrid ma iɛedda-d, ur ittfad, ur ittellaẓ. Igellilen, imeɣban, iwujilan, tuǧǧal, ṭṭelba i yeqqaren di temɛemrin s lǧuhud n lmuwaṭinin. Ad tafeḍ tamɣart ma tesɛa 2 n rritlat n zzit, ad d-tefk 1 n rritla i wudem n Ṛebbi i temɛemmert. Ad tafeḍ d afellaḥ yessufeɣ, yewwi-d nneɛma-is, ama d timẓin, ama d irden, yettak-d lḥeqq n ṭṭelba, lḥeqq n temɛemrin, akken ma llan qeddcen f temɛemrin. Bac ad nefhem belli aytmaten imezwura sɛan tismin f ddin, sɛan tismin f tcerɛit, sɛan tismin f Leqran Lkarim. كذلك المظهر الثاني المشرق من مظاهر هذه المنطقة، منطقة زواوة الكبرى، بناء المساجد. والكل يعلم أن هذه المنطقة، العدد نتاع المساجد في هذه المنطقة كثير جدا، ومشاريع بناء المساجد أيضا موجودة وكثيرة. أيضا يحمل دلالة هذا الأمر، دلالة أيضا عميقة على تعلق مواطني هذه المنطقة بالدين، وترجمة معاني تلك المحبة عمليا من خلال بناء المساجد وتشييدها وتوسيعها. Leǧwameɛ ay atmaten llan di mkul lemkan. Teẓram tamurt-nneɣ d idurar, mačči d ayen isehlen. Walakin d argaz, d tameṭṭut, meẓẓi, meqqer, qeddcen, bnan leǧwameɛ, walu kan lmuṣellayat timecṭaḥ, d ayen teḥṣam. Xaṣṣaten di lweqt-nni n zik, ulac lwasail am ass-a. Ahat ulac ikamyunen, ulac les grues-agi n tura, حاملات الأثقال, u xuṣṣen iberdan, ixuṣṣ kullec, yella llaẓ, lmiziriya, listiɛmar si lǧiha nniḍen. Walakin imi sɛan tismin f leǧwameɛ, bnan leǧwameɛ.